Hola, buenas a todos. Ante todo quisiera agradecer al amigo Juan Carlos Recio por incluirme en su proyecto tan inclusivo, tan necesario, de Sentado en el Aire. A continuación les leeré parte de mi libro Vocero de Gaia, que fue publicado hace poco en Santi Espíritu, hará 2 años, y también parte de esta antología, que fue un premio hace 5 años en Gran Canaria, Siete poetas al país de Ofelia, homenaje a Manuel Díaz Martínez, donde obtuve un acceso en este concurso internacional y quisiera leerle parte de este poemario también. Muchísimas gracias. Baile extremo. Ríspida cruje una tromba marina sobre La Habana. Se guarece la mañana donde la ceiba se abomba. Saltas tú y es una comba al tac de la percusión. Cato el almizcle. Ve con distancias tu baile pícaro. Abraza el vuelo de Ícaro, náufrago del malecón. ¿Por qué le das y le quitas agua de mar a mis peces? Bailas y a tu son me cueces. En cada giro levitas. Incauto me precipitas al diapasón de tu espalda. Música miras. Escalda el beso que busco y robo cuando la tarde es un cobo de anaranjados y gualda. Galería de inicios del 20. Un lugareño del Rif, alzado por ese entonces, donó sus blancos y bronces para este cuadro naif. En otro lienzo, Yosif nos sonríe junto a Beria. ¿Será vino de la Algeria lo que su copa enrojece? Muy noble, no sé, parece sangre helada de Siberia. Mas qué año, qué momento, qué cuadrilátero en todo. No arrima el hombre su codo, ni aboca su pensamiento a lo manso. Contra viento y alfanje crea y destruye, tan fácil que el tiempo huye por dos caminos cubistas. El arte deja sus pistas y entre balas se escabulle. Nueva York, noviembre de 2007. Leo a 19.992 y con Fiji a estribor. Trasnochar en el Nautilo, fumarme un puro de ulva, besar tus pechos, tu vulva, y que me apuñale el filo de tus tacones. Vigilo, no barcos, sino la raya costera donde se encalla mi vista de rombo y ceros, siempre que domas en cueros el turquesa de tu playa. Conté de Canarias, raptado de un aguafuerte, tuvo que ser este monte, relicto anciano, cual dronte que no ha cegado la muerte, toca la niebla y subvierte el haz que sobrio me aguanta, un viñátigo levanta la barrica, pruebo el mosto, solo puede ser de agosto lo que truena en mi garganta. Y por último, broma divina. En Croacia, cierta vez, a las puertas de Dubrovnik, qué enorme luz, ¿era un ovni? ¿Un segundo sol tal vez? Brillaron mosaico y pez, el blanco puerto, sus casas, lo vasto del mar, sus trazas también, todo refulgía, arriba Dios sonreía, alumbrando las barcazas. Y ahora parte de mi poemario. Recordando a John Gray o Mensaje del Nauta, por Eliseo Diego y M. Clan. No sabemos nombrar. Definitivamente nos consume el divorcio de lo antiguo, de las palabras concluyentes y rítmicas. Digo cebolla y se humedece el cristal de mi casco y aquellas habas oscuras que traías del Siam. Tamarindo, ¿recuerdas? Batidas con azúcar, tamarindos, limón, saliva cántaros, comunes son las cuerdas de este universo, bien lo sabes. Qué poco dicen las galaxias ahora. Extraño balbucear, como se echa de menos Hespérides, Andrómeda o tu nombre mismo, Amanda. ¿Sabes? Hace 3 soles, bojé la nebulosa de la orquídea, apodada así por los aztecas. Nebulosa de Amanda, escribí a la base. Y esperé la reprimenda más lejana,
pero no. Esto se le va a perdonar a un astronauta enloquecido, respondieron. Lo llamaría todo con tu nombre, las lunas que descubro, la enana azul que bulla el meridiano de mi sueño, todo. Tanta lejanía ya, y parecía enorme cuando volabas a Malasia y yo aguardando con el té de las 5 a solas por 2 semanas, hasta que llegases con tu aroma de hibisco y tus bronceados y un beso de tifones y aquel aceite de sándalo y vainilla y... ¿Cuánto más? ¿Quién sabe? Congelada de eternidad sufre esta noche. El tiempo incluso es un cubito de hielo pertinaz. Desconozco si el que ahora te escribe es el de siempre, o si será aquel reo del cinturón de acuario que reza por el giro, la deliciosa urna que a tu regazo lo devuelva. Al salir de Kourou cruzamos los dedos, 6, 5, 4, y a los pocos más el tironazo, la gravedad que ahoga. Me perdí la luna emparentada, a Venus por las cotillas repicando. Me perdí los cinceles de la tarde, la Guayana de atrás, y atrás por fin la madre tierra en su conmovedora pequeñez. Aferrado al asiento, inamovible, sabiéndome perdido desde ya, abrazadas en aquel lago de estrellas de la muerte. Estampida otoñal. Noviembre es más que un ave desprendida desde el incierto azoro de tus huellas. Es un vaivén tranquilo en la ciudad. Noviembre y yo latimos en corcheas, aunque nos pulse la escasa brillantez de los duraznos. Hace un futuro ya besó mis dedos y no fui, no seré, más que un parpadear junto a los cirros, sin escanciar la lluvia, sin beberla. Quizá nos quede un sorbo de ventisca con que mecer la altura de esas copas. Allí pueden habitar el acertijo o la fuga montarás de tus ojos. ¿Y qué ha de ser? ¿Pudiera acaso refundirme en tus volcanes? Tu ausencia es un cristal y me deslumbra. Quebranto de un pulsar por una enana roja. Sobre su cama infinita, allende la Vía Láctea, hoja a hoja, bráctea a bráctea, destruye su margarita un pulsar. Lleva una cuita, un quebradero de amor, casi apaga su rotor, vorágine de helio y fe, por la enana roja de la galaxia de escultor. Y por último, hablar cercano. Este hombre contigo y esta mujer que no conozco de mi brazo, Frankie Ruiz. Nada has dicho en el baile, llega acá tu perfume y enloquezco. Sí, nuevas caras, tú con otro, yo con ella, y más vendrán. Mas quién acalla la tensión si nos miramos. Guajira, reina, eternidad, no sé cómo llamarte. Es guapa mi novia, ¿verdad? ¿Supones rasgará mis cuadraturas? Disipe mis esquinas, responderé cercano, usaré tus predios, como pidiera Willy en su canción, te hablaré de Jatibonico. ¿Recuerdas en el 88, después de un huracán, cuando la Lebrija era un polvorín de agua y abrieron sus compuertas? Y se quedó tan vacía, cráter de barro satelital. Después los aguaceros, con miles de arcoíris en las sienes del monte, todos creímos se desbordaba con semejantes correntías. Tan bellos aguaceros, tan nutridos, y no ha parado de llover. Más que Jatibonico parece Escocia, pero la Lebrija sigue igual, solo barro, como esperando por aquella mujer ya ida, y yo, un sediento humedal que ahora te escribe. Muchas gracias.